Me tub, koj kawm tag 5 xyoo nram Noo Dauj lawm, tus no puas yog lej cuaj na? Sim pab qhia txiv saib. Yooj yim tshaj plaws li txiv, tus koj yog lej rau xwb ne. Lam puas yog na, tus yog lej cuaj ho. Koj es kawm tag 5 xyoo nram Noo Dauj los es tseem tsis paub tus lej no thiab tsis tas lawm lauj. Ces tsis yog kuv cov nyiaj kuv txhawb koj li os kuv tub. Ob txiv, tus ko yog lej rau ho. Tus ko lam mus yog lej cuaj na. Tus ko yog lej rau ho txiv. Koj hais tsis raug lawm os txiv. Tus ko yog lej rau ntag ho. Kuv kawm puag thaum hoob ib nto kiag Noo Dauj tau tsib lub xyoo ntxiv kiag 10 tawm lub xyoo tias tus ko yog lej rau tiag ho. Kuv yeej nco ntsoov kawm tas nyuam los kiag no ntag tiag, tus ko lej rau ntag lauj txiv lauj. Koj hais lej cuaj mas tsis yog kiag lawm na txiv na. Yog kuv niag tub ruam, tus no ces cuaj ntag ho. Leej twg tseem hais rau koj tias lej rau na? Puag thaum peb kawm 75 tog Looj Ceeb kuv yeej tseem nco rawv tus no yog lej cuaj ntag ho. Koj tus ko hais tsis yog kiag lawm ntag ho. Txiv, koj mas ruam tiag tiag li. Koj laus lawm koj hlwb tsis zoo, tus no yog lej rau tiag tiag ntag, kuv yeej nco ntag ho. Txiv ho, kuv ces kawm 5 xyoos no ces kawm tib tug lej no mus mus los los xwb ntag ho. Es koj tseem cav kuv dab tsi thiab na txiv? Koj tseem yog hais lej cuaj thiab mas tsis yog kiag, yus kev deb heev lawm ho txiv ho. Yog niag tsov tom no ntshe mus tub ruam, koj mas ruam tiag tiag li lauj, tus no lej cuaj, txawm yog lej cuaj ntag los tseem yog lej rau li cas no. Koj mas ruam tiag tiag li lauj, koj tsis tsim nyog kuv cov nyiaj kuv txhawb koj 5 xyoo nram Vias kawm los lauj tub lauj. Koj mas ruam tiag tiag lauj, tus no lej cuaj ntag tub lauj, koj hais tsis yog kiag ntawd tub na. Puag thaum 75 peb kawm tog Looj Ceeb ntawd na, lawv yeej qhia tus no yog lej cuaj, kuv yeej nco rawv los txog laus hnub no ntag ho tub ho. Kuv txiv na, koj kawm puag thaum 75 xwb kub dhau lawm na. Kuv kawm tshiab tshiab nyuam qhuav tas kiag los 2015 kiag no ntag, tus no yeej yog lej rau ntag ho. Peb yeej niaj hnub kawm tus lej rau kiag ntag ho txiv ho. Koj es hais puag txheej 75 xwb es leej twg niam hais rau koj tias yog lej cuaj na, lej rau ho txiv ho, ruam tiag tiag koj. Yog ho tus no yeej yog lej cuaj ntag ho tub ho, koj ces tsis tau hauj lwm li los tub lauj. Kuv txiv, koj txhob thuam kuv, kuv nyuam qhuav kawm kiag los nag hmo, tus ko lej rau no txiv. Yog tub, kuv txhawb koj muag nyuj muag twm tag ntau, koj twb tseem tsis paub lej rau thiab. Ua rau kuv mob taub hau dhau lawm los kuv tub lauj.